CEM arideng pen Multipurpose Activity Center ahem Bokajan along kangpupon. Samelangso pen Langlokso kacheleng atovar adak ihum traveller lapen Winger agari kachetong. CEM ahin pen amethang a-constituency along donri kulat lapen tovar heihui kangpupon. Telecom tower archok somdam dong amat nonputa network pipo pu pen pipedet. Jangmi niphai 27 adap porphai 11 malom Bokajan along Multipurpose Activity Center building ahem CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon tanglo. Laso along Deputy Speaker Dr. Numal Momin lapen MP Horen Sing Bey, EMs, MAC anparta manpeng kedo kethe keding atum tame chetongdun. Adunthu kedukdet akecharli aning kehang a-osomar atum aphan panongsi bangso construction of Bachelor of Science Nursing College Bokajan along CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen long-e tame somponthu. Lapen Eastern Karbi Anglong College Sarihajan along tame CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi atum arideng pen Science Laboratory building pupon tekang. Bokajan ahavar arat aphan Bachelor of Science Nursing College lapen Science Laboratory anparta kedo hostel tame piponlo pusi CEM pen ningjepon. Lasonsi jasemet atok ano kedo kedukdet Karbi arat lapen heloving charlidun avarsai kadure thektik atum aphan panong piponlo pusi bangso amei along CEM ahin pen klarsap pen alam thanpon. Hanjanglangso pen Rajiv Shan Rongpi nangkelo abirta Malong News. Pen ta charapdunlo, lapen ke Assam government pen nangpiponlo, lapen ke Seva Bharatiya along le dak do, ladak pensi daksi kimponlo. Karbi Anglong atok ano kedukok atum aphan kapacharliji avarsai kipiponsi la akaprek kaprek a-osomar atum aphan kipiponji aphan dak bihek ko ilitum chorore dun-e Harsing Teron akehai, alangli Hongho Nath Prosarok, alangli si kabor-i pen ajoinesi dak Chief Minister nangpilo kuti 2 atangka, lapen ke akejoi pensi dak pedoji, lapen ke laso adim thotlo, dak longle dolang, lasi dak longle pekpon pen alangtum pen matha pensi antai aphan pen dak nursing, BSc nursing hostel, college ta non kimponbomlo dak, ladak akaprek kaprek kedukok a-osomar atum aphan BSc nursing kacharliji avarsai tame ladak non klemponbomlo, pini anujok somponlo kuti 1 ra lakh 50. Laso logot ako nelitum la tanglo pulote ako dak je laso kacharliji arloso atum aphan dak hostel dak kekimponji aphan nelitum chingvai chingsaiponlo, lata chunponpo. Lasonsi nelitum isi isi pen sai angdeng Karbi Anglong atok ano keklemponji aphan, mate along kaprek kaprek a-constituency tame lason keduk kevok a-osomar atum aphan lason avarsai kepiponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen Assam government lapen ke Seva Bharati atum pen chingvai chingsai pensi lahai keklemponji asai deng ta nelitum klempon. Sir, tangte hala West Karbi Anglong pen Meghalaya mate lahai aputhak abangke nelitum chingvaiji. Athe neli aphrang nangningjebomlo je dak student organization kedo-an, political party kedo-an, song kedo-an chingvai chingsai pensi lahai jat akam ta nelitum laso abang decision piji. Ilitum ke laso hangjo kechokche a-solution abang ta donangji. Lake non a-issue kali, lake 1986 pen aphrang a-issue lake. Oh, 1971, 72 a-issue lake. Laso lasi hala 72, 73 aphrang pen ta laso issue kedobom la. Lasi laso si issue abangke ilitum menmen lake chunji, chingvai chingsai pensi lake chunji. Ilitum ke notified boundary do, lapen ke ilitum ke along along ke natural boundary do. Lasi chingvai chingsai pensi lake chunji. Tangte hala tax ticket abangke kosonlo, sir? Lake nelitum a Jangmi niphai 28 arni adap apor malom Korkanthi constituency keparlo Samelangso police station angkang Samelangso pen Langlokso kacheleng atovar adak along Winger lapen traveller agari kachetong ajok humni agari tame arlok suiruilo. Bangso kachingkoi along bang 28 sose abangphu abangphi atum areng sonanglo. Non amat kithi kejang abang avelang. Areng ahu keso atum aphan non amat Dokmoka MPHC alongsi se kelangponji aphan ponlo pusi birta ripdunlong. Dokmoka pen Danielson Timung nangkepali abirta Malong News. Kachingkoi, kosonsi kachingkoi long? Mane nelitum ke aphrang kalilo, dam bang ko amat aphi agari abang, Winger abang kechap so. Amat number tong nelitum abang ke, ahok alok an lap. Gari abang. Koso gari along ma la nangli chethapdun ke? Sar along bang. Te aphrang ma aphi lo kedo? Chethap ya, aphi si chethap. Tong kami den nani, nani. Amat neli hedi aphrang agari dambom lo mati. Aman ke patong phitlo la, nelitum nangdunbom ada. Nanglitum aphrang abang ma, ma aphi abang si nelitum nangdun. Aphi si nangdun. Ma. La, nelitum nangdun abang ke. Ame keduk keduk. To seta la-an abang. Ajukhun ni the re. Seta la patong phit agari abang ajukhun ni the re. Abang. Te bang ko-an bang dui lason jokhom ni nangli? Bang ko-an bang. Bang ko-an. West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlopon CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen ason ason kachingthur asai amo ingpupon. Lasonsi anerlo porphai krehini ra achitim apor malom pen Menmeji LAMPS athengno hum kep akulat ahem sitame ingpupon. Adunthu tovar tame ingpupon lapen Jal Jeevan Mission Scheme pen kedengpon ajok Mukasong Karbi arong, Nepali arong lapen Tiwa arong Rongthom apharman don 300 sose atum amesen pen lang avarsai longponpo. Lapen Tumpreng Higher Secondary School along sitame school gate ingpupon. Bangso kangpupon ajaimek along Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok EMs, MAC lapen vangrapet ari asangho atum chetongdun rinti. Dongkamukam pen Janta Binang kepal ya birta Malong News. Kaprek kaprek asai ingdeng kangpu aphan neli kevang. Lasi dak tovar pen chenglok, open stage pen chenglok, Jal Jeevan Mission scheme, 1 crore 30 lakhs scheme pen chenglok, Rongthom arong ason aphan don 300 ra don 50 a beneficiaries atum dak an junlongpo. Lahai asai ingdeng kangpu pen chenglok dak karlitang Horen Terang amen pen Tumpreng Higher Secondary School along ke kangpu pen chenglok kaprek kaprek asai ingdeng kangpu tum beautiful kangpu. Lasi si pini di hospital kachingvai mai meeting kan kangpu chot, kangpu chot pasi kevang. Anchot chini thulang. Lapen sir la, non Assam ala aphuthak apot alongle. Pinong de son an. Non ako ke alongle kedo abangphu atum ni long bang pin lang. Lapen ke ne arjulongle pin lang, netum longle dolo, netum Assam ala ke pon lo tangka longle jet complain abi pin lang. Si jongsi mane tu pulang tokir pen do pulang tek labang ke action. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Kadomari Mai Timung arong lapen Rongpho arong arat, lasonsi Mai Timung arong, Sing Teron arong, Sathi Rengma arong, Hanse arong lapen Rongphar arong arat atum aphan Jio network tower sompipon lapen network dopo pu amat nonpu anta network pipedet. Sonsi bangso tower archok kedamtang 2022 asengkan Priya chiklo si somponlo. Non an chiklo jon throksi kechok thulo seta Rongpho arong arat atum nonpu anta network longlelang. Network dolote honglo kepacharli pen dorde phophe keso kesung alam heihui kachingki kachethan avarsai longponpo pusi ningthe rintilo. Bonta non abangke aning pathenak ason nangmansi telecom archok cholangprong pen akaprek thangta avedetlo. Lasi Rongpho arong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin, MAC Pobitro Rongpi atum aphan prapjin pen network kipiponji aphan chiningripon pado. Chokihola pen Amirson Terang nangkepale abirta Malong News. Nelimen Chandra Teron, lapen la non la net archok e adim ke neli longlelo, lapen neli de Sing Teron lo, laso arong lo, neli ke men ke Chandra Teron, lasi laso alongle neliphan nanghanglo, laso alongle nanghang pen ke net longji, net nangpipo pulo ningthelo, bonta nangpu arni ta net longledetlo, nelitum rong pen ke. Lasi laso ke longji aphan, nelitum neli pen, nelitum asar Pobitro Rongpi aphan ta chiningrilo, lapen nelitum a Bokajan MLA Momin sir aphan ta neli chiningrilo, lapen neli laso alongle pen ajok neli bari ke-e sonseji aphansi neli chethiklo. Lasi thengpi segun la ason ason thengpi neli che-epo, la phengnu kove lahai ke-e aphansi neli la bari keklem. Bonta laso archok lasi net nangpipe le pute laso archok abangke neli ahin pen abangke cheplok vanjong pusi neli chiningri. Tangte non anta labangso atower nangsomkok pen network nangpipedet apot nanglitum labangso arong asor atum pen nanglitum kopisi non abangke puji? Jok noi pu nelitum abangke. Ya cheplok ponjok nangpo di. Jongsi labangso atower along network pipe pulo tangte. Oh. Ini kisom kejoi asonsi mandetlo di. Lalo. Oh. Ke labangso a contractor abang amen chini ma? Oh, la contractor ke la mane officer lo he. La abang ke Durba Jyoti Das pu. Konat aso ne? Office ke kini Golaghat bo. Golaghat. Tangte nangtum labangso atovar chok nangke-e, labangso nangli longle along kopine laso bangso atovar nangke-eji pu along nanglitum agreement lapuson do ma? Do. Oh, kopisi nangkepulo, lapen pisi agreement chetoklo? Agreement chetok lason lo. La non netum nangklembomlo, monit bi-et aphi, chiklo throksi aphi te nangphan la lang pamenon, langbom. Anke chiklo jon pen laso longle anam abang ke 3500 abang nangpipo pu neliphan agreement hu netum chechak do. Achar nangpu da la kelongle lang. Neli media alam athengno along network alam ningje aphrang, neli men chethan aphrangpo, neli men Dilip Tokbi. Neli ke Langtuk Tokbi SGB asopo akleng lo. Pini nelipo keso pen ajok, nelipo dak adim an nangdun un-edet si neliphan si nangketoidun. Pen ajoksi nanglitum along labangso alam neliphan nangpaningje toilo. Thebang labangso network abang ke kedamtang arni apor ahut Chandra Teron pu inut nelitum adon amekar nelitum area angbong kedo Teron arong gaonbura abangsi agreement lo. Labangso agreement det pen kam kadokave keklem asai do-an petangsi kedamtang Arkoi chiklo tarik 9 abang ke network lolo bangso tower along pen. Tebon setame nelitum ketheklong abang ke kedak ha pu nelitum pen apar Phangcherop, Khwani, Karengga, Chosen Tongri, lapen Lokhiram arong, lapen ke Khorsing Hanse arong, Balian an abang ke network hem tolun pen tame akehelo kehela kedo atum aphan chingki phun dam phun lo. Tebon setame nelitum arlok abang ke ladak Mai Timung, lapen Hanse arong, Teron arong, Rengma, Sathi Rengma arong, Oklangchar an abang ke hako asonsi network kavedet asonsi nelitum ke inglong arlo dam nangkoklo. Lasi nelitum ningduklo, lapen neli sorkari gaonbura hoi pen kaningje kangtung abang ke labangso network archok ke nelitum alon aphan le kelang aphan le kebi kali. Lapen halabangso agreement ahut lason link tower pu nelitum chinine. Lapen nelitum sorkari gaonbura ahem isi pen labangso link tower pu alam nelitum chinidunde. Tower te tower lo pu amatsi nelitum abang ke network longpo bon pu kamatha pen ajoksi lapusonsi lam pidunde pen mesenji bon pusi network abang ke elop ta pini ketheklong abang ke labangso atower archok dingpik ingtuipik thepik setame network longledet apotsi nelitum ningdukpik. Si labangso ningduk along ning kepapli thek abang ke akehai council keja atum aphan special pen nelitum ningduk. Han Lokrok Mohon Pator arong along ingnam ingnar hem kapanohok. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Han Lokrok Mohon Pator arong amekar Harsing Ingti ahem Jangmi niphai 27 ajo porphai 12 ra achitim apor malom ingnam ingnar Johnny Wang pen ketengkheng mate hemrit lapen puru haihui sitame panohok tekang laplo. Kopai keme ajok monit atum areng ahu keso abang avelang. Bonta me alanglitum kedo aboha abang ingnar atum pahino tekang lap ajok bohaji aphan siksak thektiklo. Lasi abang labangso ahem kechikim ponthuji aphan pura rong asar Mohon Pator, Han Lokrok Lem chairman lapen Harsing Ingti alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, MAC Longbison Bey lapen MP Horen Sing Bey atum aphan nangrap vek nangji pusi choningri pon pado. Satgaon pen Digonto Terang nangkepali abirta, Malong News. Lokrok Pator arong. Masi tuve ajo porphai 12 apor ingnam hiri ingnar vanglo, angton ahem sop nangphri pi tekang lirlo, puru anta phri thailo, hongpharlan ta ru-etlo, paghor ta phri-etlo, kedo ahem hempi ta phri thailo. Kadokave jon an abang do? Jon pho. Dan nangli hem chot ma ma kaprek hem ta? Neli hem chot mane pu ta do tong ha, Kiso rong ta do tong. Hadak ta phri tong. Pi asonsi panohok tekang iklo? Iha. Pi asonsi panohok tekang iklo? Dak ke sok mon thom bak hisap cholo, bosta si abang ke chepondetlo. Ha, tovar beng si kelonglo, langroi kungsi. Kare hem hormu pi pisi? Hem hormu abang ke la thangka phanghu he la arpong hini lahai phanghulo, para ke phumang lahai, ha, hini lahai phanghulo, dalo. Hem kiru lo kon ma krepon bang bang. Krepon bang bang dalo lahai. Neli ahin pen ke la ilitum CEM atum pen la forest department atum pen, forester atum pen kerap ason la hem kalukson hormu nangrap asonte pu jalo yo. Nangrap asonte mane nangrap vek nangpo pu jalo. Hem chikim lang ethe nangkanglum ahem anta chikim thekthe lang ako non la ingnar phanghu anta koson chikim thekpo pu jalo jo. Neli abang ke. Laso Ajo vang vangver mane atum inung-ve pen laso ingnar kevang pu. Ha, Rongber Rongthak kedam bomlo, tove bang pusi nanglut putlo. Ako pu charting thuphak lo, pu dam thuji lo, ako adap kangthang ke ha Tisso Rong phanghui atong apa mo khobor kelong. Monit ke thangthe bom. Monit ke thangthe. Ta rong amen koson laso rong amen bang? Latum rong ke Tisso Rong. Hala hospital adung. Kali kali la nang. Dak ke han Lokrok Pator arong, Pator rong, Mohon Pator rong. Kalang di. Kangbura bang ke? Mohon Pator lo. Kangbura bang di. Kangbura. Kiba nangrap vek nangji pu jalo. Lahen achikim bang ke ingke sarbura ta keso operation non het lang. Da Diphu Medical College pen chevan. Ingke hala hem asor bang ta Korsira chidum lun lata Medical College pen non het si chevan na. Mena pensi chikim thek-o avedet puji. Masi la forest sir atum ekdom nangrap vek nangji pu jalo. Forest department, EM atum oi, CM oi jan nangrap vek nangji pu jalo neli bang. Forest atum nangkelang aphan vang ma? Forest atum kelang aphan nangvangve lang sir. Vangve lang. Kardom, Karbi Anglong Live lapen nangtum dak nangkahumri pon mate channel atum aphan ta ningkan mi ado kardom pilo. Lasi aphrangsi ke neli kadokave Karbi Anglong solando aphan mate Karbi Anglong ilitum Chief Executive Member, CM lapen MP Horen Sing Bey lapen dak MAC Longbison Bey alanglitum aphan ta laso channel ajuriyote pachini pon kangtung ke lahelo. Patumi tarik 27 ajo porphai 1 apor malom han Nokrok Pator rong, neli rong, mate Mohon Pator rong asar arong, nelitum ariso basa Harsing Ingti alangli hem habit ingnar jon pho ba vangsi ladak nangtengkheng duklo. Lasi alanglitum chubiti chubitur asok asang ahem arit kedo kethak adu enta paheno kangen. Lasi neli ahin pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphan mate dak MAC, MP akehai atum achuniri pon lahelo. De ladak ke langthe langpeng ajo, barikha te lang kethe. Lapen non pini non apor ningkreng apor lote itum habit ingnar aphan kaphere ta dokok. Habit ave tame, same pu Lumding hoi mate Cheksong along pen vang pensi dak nangtengkheng det ti. Lasi non ingnar aphan ma kiplung un-e le he. Same lake non alanglitum khuti puron hisap. Dak Karbi Anglong Forest atum pensi dak sojon jomin todonto si dak khuti puron abang alangtum piponsi mepsi neli rong asar hoi pen alanglitum aphan kesung dera aphan chuniri dunlo. Lasi non nanglitum dak birta ke-ap atum aphan pachinisi nanglitum la forest atum aphan mate lahai aputhak dak neli rong adung helang Tisso rong, ada Rongpi hem ta lason akhak tu hem alo. Lasi ingnar abangke vang jon pho asomar ta do. Lasi dak kaphere pen danglok alanglitum adong kaprek chopachong nangkok. Lasi nangtum aphansi neli rong pen chuniri lethot lethot lo. Dak ke chulang kethe ahut ta hem kiru pen danglok angton. Same nelitum ladak langthe vek atum amekar asomar atum ke thang akerap long pon. Thang akerap ave. Ta hala langthe the atum komane ahem rure atum abangke kerap pon long det. Kerap long. Asonsi angthek thek pon long. Lasi lahai abangke kelang chari pon nangji. Lapensi non la sungveve non la hem kiru pen danglok lahai abangke nangtum lang ponpo. Tovar kememe dolong kave pen ajok Rong Ingkoi arat kesung nang. Mai Timung arong pen chenglok Rong Ingkoi ne do arat tovar kememe dolong kave pen ajok pen nangkesung phonanglo. Kedamtang an arni setame Kadomari Mai Timung arong pen Silonijan Koilamati asonsi thoi an kevangji aphan langroi kepangkai lok mate langroi kedokok ajok lang kethe ahut lo tangte vang un-edet titi si dolo. Keso ke-un-e setame kachevanji aphan akele kesung parpik si chetong nangverlo. Anparta penang an atum ke lang nangkepar un-edet titi ajok langroi adung amat apran kedam nang ta dolo. Lasi Mai Timung arong pen chenglok Rong Ingkoi sose arat atum prapjin pen dolong nangpi nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dr. Numal Momin, Nilip MAC Pobitro Rongpi atum aphan kachiningri pon patu. Chokihola pen Amirson Terang nangkepale abirta, Malong News. Adolong kave pen an kesung lapen komantu aningkan si nangtum lapuson Mai arong pen chenglok nangtum kabuche lo, komantu aningkan si rong kechokim cheng. Rong kechokim cheng pulo tangte neli la-an kecheng pen alam abang ke neli chinidun pame, ari kali neli tame mahang thekthelang, neli mahang thekthelang, ako pensi neli phusar phisar atum pensi labangso arong chokim choranglo, 990 matangte 920 labangso along alam pensi rong chokim tahai labangso arong abang ke, lapen ke labangso arong abang ke kachinine avelo, ladak Kadomari Mei arong pu abang kachinine atum avelo. Athe ke ladak Jilangso pen Silonijan pen kevang lapen Chokihola pen kevang ladak Jilangso, ladak pa tar pangthek ta do, ladak Jilangso pu adim along ladaksi ali krong thom kachekok dolo, ladak pensi nangsuipo, ladak la Mojodar Mojasing Ronghang, la Mojodar arong dongpon put pen, laso tovar si kevanglo, labang ke, laso tovar labang ke PWD si keparlo, labangso tovar ningkan 50 sose damtanglo labangso tovar abang ke. La PWD atovar binonglo. Puvoiphit setame PWD atum tame maintenance ave labangso atovar. Ningkan isi pen batai isi kepanpui aphan anta nelitum rat thurpak pen chesong ati. Lapu-ansi la nangpanji, non ta nangpanpelang. Non rat atum keduk kesung. La lang tangte kadokave atum vang tangte nangtum atovar ke nelitum dam ingtungte pusi kepulo. Lapusi nelitum ke therak thuduk anpinlo labangso atovar kechedamji aphan ta. Athe ke thang nelitum aphan kerap ave. Lapusi non ke labangso sorkar labang ke parivartan sorkar. Lapusi nelitum ning chethepik, athe ke Doctor la Nirmal Momin nelitum asar setame alangli pulo, nelitum arong vanglo, alangli kevang pen nelitum aphan si chak pamelo labangso atovar nelitum neli nangpivekji, lapen ke Delong neli nang RCC a-bridge mane nangpivekji pusi nangchechaklo. Lapen ke nelitum ahem kahumri dam ahut setame alangli nangchechak pon pamelo. Lapusi non apor abang ke nelitum longvek pu pusi nelitum chethelo, athe ke labangso Delong abang ke sanction tanglo pu anta nelitum arjulong tanglo. Lasi labangso Delong ke sanction tang abang ke non immediately non pining kan angbong ma labangso Delong abang ke nangkimvek nangji, athe abang ke la rong aso atum lo kecharli pen chenglok kesuk un-e kechepon labangso a-Delong kave pen lapusi nelitum dukpik hangyanglo. Lapusi non media athengno labangso alam abang ke pini nelitum nangjai pamelo labangso alam abang ke, labangso alam pen apot ardi nangpivek nangpo non abang ke pusi nelitum ning chethelo. Kilingpik, neli rong lake Kadomari Mei Timung arong. Lasi neli media angno kaningje kangtung mate kachiningri kangtung abang ke lapuson helo. Nelitum ladak Mei Timung arong lapen Khowani lapen Phangcherop lapen Lukhiram lapen Richang Ari lapusonsi nelitum arong angbong along Silonijan pen kachehelat atovar lake nelitum langroi thedung dolo, lasi labangso alangroi thedung pen ajok nelitum dolong pini kave pen ajoksi nelitum keso kachelang pini samya kasiksak dolo, lapusonsi nelitum kedamtang angbong sami keso kachelang kasiksak pen ajok langroi kepar un-e barikha ahut sami lang kethe langpleng pen ajoksi nelitum keso kachelang kasiksak pen ajok langroi parai kedo un ahut sami apran kedam atum sami dolo. Lasi labangso adolong aputhak RCC adolong nangkepivekji aphan sir nelitum kachinghon nei sir MLA sir aphan sami chiningri lo, lasi labangso adolong nangkepivekji aphan nelitum Mei Timung arong pen nangtum aphan chiningri parpiklo. Langpher along APHLC asong atum pate kejang atum aphan karchupon. Jangmi niphai 28 arni Volongkom Aji along APHLC Langpher constituency amephu Kong Rongpi amethang ahem along kedamtang ahut APHLC asong atum khei apharman kachesong ajoine pen pate kejang atum aphan archupon. Sonsi APHLC Langpher constituency amephu Kong Rongpi ahin pen me chariponsi Bikrom Hanse, Kursing Timung, Samson Teron lapen ari asangho atum aphan archupon padu. Bangso amei along APHLC amephu J.I. Kathar, Central Committee Dipen Rongpi, Diphu LAC Women Wing Rita Kramsapi lapen kethe keding atum chetongdun rinti. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Langpher ahomosti along, a constituency along, nelitum APHLC constituency committee kesengji pu along, laso along kethan link ta choro nangkokpo, ilitum Kong Rongpi akehai pen ajoksi ladak pangtang ponlo. Athema ladak alangli nangledunde ako ke ladak constituency committee jok kapapeklem longledet, peklem longledet po abang. Arnisi ke nelitum aphan nangkeplung, neli amat ta kekatdun nanglo, longthom nelitum aphan nangkeplung, dori pu, dak pedo longri pu. Lata ajahak ke rokom isi amonit atum nelitum along ta nangklemdun hoihoi, lason atumsi dori pu nangpu, ma latum abangke BJP mane nelitum aphan avarsai pinangji pu alam abangsi nangningjedun rong halaso. Amatsi seta non aphi ke Kong Rongpi pensi klemlo lapen ke Kong Rongpi lapen Komol Inghi akehai, alanglitum si jasemet kepatirpiji non, Langpher homosti constituency abang ta APHLC ke ingtang bom. Lapen pini abang ke dak la chuhet ni 14 hate kedo atum la netum rally keklem pen ajok hate kedonang la alanglitum aphan pini dak karcho amei si kedolo lapen nangdun ta nangdun ya thakthak lo lapen archo pemelo. La border alam kutha. Border alam abang pini nelitum ha am-i damlo. Nelitum manang hanglo vangvek nangji pulo. Lasi hala, Langso kopi a, Langso kopi a adim ayo ho? Oh, Langlongchor. Langlongchor pu adim, lake national highway lo. National highway mane itum Hamren pen Jowai adak a highway lo. Haladak border along Karbi atum kamatha sung-olo, athema Khasi atum ta nangchevangverlo netum adim pu. Longmirjeng College along College Week closing ceremony kepaman pon. Korkanthi constituency keparlo Dhendaghat Longmirjeng College along kejutsi arni mate College Week closing ceremony paman pon. Bangso College Week closing ceremony arni kepaman pon along kengdongdang kekat shot put, discus throw heihui sitame pathu pon lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso ahin pen sitame kehai ato aphan nong-epi pajir pon. Laso along nongnam kachethang klong alunsepo Samson Ingti sitame chetongdunsi jumesen jumesen alun parji pon. Sonsi alohi aman pen kachetongdun Dhendaghat Sport Association amephu Khagen Tisso ahin pensi bangso College Week kepajutlo pu pangdak ponsi mesen pen pachun pon. Phuloni pen Probin Taro nangkepale abirta Malong News. तेरा साथ ना छोड़ेंगे, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। Lun hai bi karo sa. Ke lun pen ke kam to karo sa. मेरी जीत तेरी जीत तेरी हार मेरी हार, सुन ले मेरे यार। तेरा गम मेरा गम मेरी जान मेरी जान, ऐसा अपना प्यार। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.